من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. وأما بعد. Лераме бусулба нах, тахана болуш болу вай хьехам хир бу, иншааллахӀ, хьурул-Ӏийнаш, Дала ялсамани чохь кхоьллина болчу хьурул-Ӏийнех лаьцна дуьйцуш. Хьурул-Ӏийнаш АллахӀ Дала кхоьллинчу ниӀматашха, ялсаманин ниӀматашха цхьа дакъа ду иза. АллахӀ Дала ялсаманаш чохь, вай ма-аллара, вай ма-дийццара, АллахӀ Дала ма-аллара, сийдолу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь ма-аллара: «فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر». Ялсаманаш чохь ду-кх цхьанне бӀаьргана гина доцург, цхьанне лергана хезна доцург, цхьанне даг долчу хӀуманна даг тесна доцург ду оцу ялсамани чохь. Иштта яра АллахӀ Дала оцу ялсамани чохь кхоьллинчарах цхьаъ ду АллахӀ Дала кхоьллина долу хьурул-Ӏийнаш олуш. Хьурул-Ӏийнаш АллахӀ Дала кхоьллинчу ниӀматашха, кӀеда-мерза хир долчу ниӀматашха ниӀмат ду и хьурул-Ӏийн. Къуръан чохь дуккха а даьхкина хьурул-Ӏийн юьйцуш, уьш хьакхадарехь, церан цӀаналла а, церан хазалла а, церан дикалла а Дала дуьйцуш, церан хаза гӀиллакхаш а. Хьурул-Ӏийн боху лугӀатехь, Ӏарбойн маттахь, хьурул-Ӏийн, хьура, хьавра, иза даккхий бӀаьргаш долуш йолу зуда. Къона а йолу, жима а йолуш, даккхий бӀаьргаш долуш йолу кӀай зудчух хьавра олу Ӏарбаша. Иза нах хьадохуш ду, хьурул-Ӏийн аьлла Дала тардина иза. Ӏаьржа бӀаьргаш аьлла. Иза АллахӀ Дела ву кхоллар хаза деш верг, Дала Ша ма-кхоллара, адамашца вайна долуш долчу куьцехь куц далийна делахь вай, хьакъикъатан ма-дарра цуьнан куцана тӀекхуьур дац шен шина бӀаьргана хьа ца гича. Хьавра, хьурул-Ӏийнаш Дала кхоьллина оцу ялсаманаш чохь. Оцу хьурул-Ӏийнийн сифаташ дийцина, церан хазалла, церан цӀаналла, церан гӀиллакхаш, церан лакхара хилла меттиг, церан сийлалла Дала билгалйина Къуръан чохь кхо меттигашкахь. АллахӀ Дала уьш кхоьллина уггар хазачу гӀиллакхаш тӀехь, уггар цхьа лераме долчу гӀиллакхаш тӀехь. Дуьненах вайна девзаш долчу куьцех куьцаш доцуш, исбаьхьа инзаре хазачу куьцашехь кхоьллина уьш Дала. Дала церан юьхьаш хазъярца, шайн догӀмашкахь хазбарца, цу тӀехула сов церан маттанаш, церан луьйш болу латта, цара лелош долу хӀуманца, церан гӀиллакхашца Дала хазбина кхоьллина бу хьурул-Ӏийнаш. АллахӀ Дала Суратул-ВакъиӀа чу Къуръан чу ма боху: «وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون». Хьурул-Ӏийнаш бу цу чохь, боху Дала, «كأمثال اللؤلؤ المكنون», ша ботта чохь дӀадиллина долу жовхӀаре тера. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу сийлахь аятан тафсир дечу меттехь: «صفاء في صفاء الدر الذي في الأصداف لم تدنسه يد». Элчано боху, Ӏалайхиссалату, раваху Тирмизи чу дийцина иза. Иштта цӀаналла ю иза хьурул-Ӏийнашкахь йолу, оцу жовхӀаре цӀаналла муха хир ю шен ботта чохь, шех адам цхьанне хӀуманна куьг хьакхадалаза шен ботта чохь лардеш, шен оцу раковина чохь лаьтташ долу жовхӀар муха хир ду жемчуг, оцу кеппара Дала цуьнан цӀаналлехь латтош хьурул-Ӏийн ю-кх иза. Юха аьлла Дала Суратур-Рахьман чохь: «فيهن خيرات حسان», аьлла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан тафсир деш аьлла: «خيرات الأخلاق», хаза хир долу гӀиллакхаш ду церан, «حسان الوجوه», хаза хир йолу яххьаш ю церан. Хаза хир долу гӀиллакхаш хаза деш ду адама, иза Дала хаза хир долу, гуре хаза бохуш мел долчу куьцаш дӀаделла ду оцу хьурул-Ӏийнашна. АллахӀ Дала Къуръан чохь Суратул-ВакъиӀат аьлла: «عربا أترابا». عربا боху متحببات قريبات للقلوب. Безам чӀогӀа болуш, дегнашна уллора кхеташ, дегнаш безам чӀогӀа кхеташ, иштта кхоьллина ша уьш аьлла. Шайн безам гучубоккхуш болуш. أترابا, яъни шайн шерашкахь цхьаъ вукхул йоккхий, важа вукхул жимий йолуш, и хьурул-Ӏийнаш ялсаманашкахь мел кхоьллина болу хьурул-Ӏийнаш Дала цхьана хеннара кхоьллина бу. Я цхьаъ вукхул йоккха яц, цхьаъ вукхул жима яц, массо а хьурул-Ӏийнаш, массеран цхьа хан йолуш Дала ялсамани чохь кхоьллина бу уьш. Цхьаберш вукхарал баккхий хуьлуш, вуьш вукхарал кегий хуьлуш боцуш, Дала кхоьллина бу уьш, كأنهن الياقوت والمرجان. Дала Къуръан чохь аьлла иза. Уьш якъут, марджан олуш тӀулгаш ду уьш, уьш санна аьлла цуьнан мисал далийна. Цуьнан аят маьӀна хӀун ду? АллахӀ Дала хьурул Ӏийнаш церан хазалле, цуьнан хьевар хьан дина-кх Дала, оцу якъут цӀаналле терра, марджан олуш долу тӀулг, цуьнан цӀаналла, цуьнан кӀайла терра, уьш мехала хилла долчу тӀулгех тӀулгаш ду уьш. ТӀаккха АллахӀ Дала хаза кхоьллина, хаза кхолларш ду уьш. АллахӀ Дала аьлла-кх: ولهم فيها أزواج مطهرة. Дала цу чохь кхоьллина зударий бу цӀанбина болуш. АллахӀ Дала хьурул Ӏийнаш буьйцуш, уьш балор ма бу боху Дала бусулбачу нахана, ша реза хир волу, оцу ниӀмате ялсамане хӀусамехь даим хила йолчу меттехь бусулбачу нахана. Муссо а ву мел долчу хӀуманах, дуьнен чохь зударшка кхочуш долу бетта Ӏадаташха, кхин зударшка кхочуш долчу хӀуманах багара туй елахь а, тӀаккха хьегар йогӀуш ерг ярахь а, дегӀехь делахь а, ца дезаш мел долу хӀуманах цӀанйина иза. И хӀуманаш цуьнца хир а дац Дала кхолларехь. И гӀиллакхашкахь чӀогӀа хаза кхоьллина иза Дала. АллахӀ Дала уьш хьурул Ӏийнаш кхоьллина, церан хазалла, وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون аьлла, оцу батта чу диллина долуш долу жовхӀаре терра, оцу АллахӀ Дала шайн беттанаш чохь латтош долу жовхӀарш санна сийлахь дина уьш. Оцу иштта Дала далийна куц, ботта чохь долу жовхӀар, шайх хӀумма а хьакхадалаза долчу хенахь мехала ма ду иза. Муьлхха а наха кер-кер а оьцуш ловзош долу жовхӀарел а сийлахь ду ботта чохь долуш долу жовхӀар. Дала куц далош, оцу кепара куц далийна цунна. Иза тахана дуьненахь болу зударшна а ду иза, масалан, цара коьртахь хӀума лелош хилча, цара шайн дегӀ дӀакъовлуш хилча, уьш дӀакъовлабелла хилчахьа, уьш а хуьлу тӀаккха оцу масалан герга, оцу ботта чохь долу жовхӀаре терра адамашна стегарш тӀекхача йиш йоцуш. Цундела хьайн цхьа бӀаьргашна хьуламехь хьан тӀекхача йиш доцу хӀума ма дай, адамашна дукха дезаш, дагна герга хуьлуш долу хӀума, хьайн цхьа тӀекхача йиш йоцуш долу хӀума ду. Шен карахь долуш ша тӀекхаьчна долу хӀума оццул мехала ма ца хуьлу адам. Адам амал ма ю Дала кхоьллина. Адам шен амалехь муха ду, декъаза ду адам. Адам даимна шен доцуш долчу хӀумане кхочуш хуьлу. Шен тӀекхача йиш йоцуш долу хӀуманна чӀогӀа безам чӀогӀа йолуш хуьлу. Амма зударий Дала дуьнен чу кхоьллина болу, Дала Къуръан чу аяташ дахкийна, шортта уьш дӀакъовлабаларехь, цара духар тӀедухарехь, еха хӀума лелорехь, уьш оьзда хиларехь, уьш божарех къехкаш хиларехь, церан эхь хетар чӀогӀа хиларехь, АллахӀ Дала кхоьллина бу зударий. Ша сийлалла церан шайн дӀакъовлабелла хиларехь гучуйоккхуш. Яъни шайн хӀусамдай боцчех. Уьш дӀакъовлабелла мел хили, сийлалла даккхийволу тахана керста нахана ма лаьара, уьш бастабелла хилча, церан дастаме мел хили шайх самукъадолу моьттуш, оцу хӀумано божаршна а зе деш ду оцу хӀумангахь, зударшна хьала а вахьа а доккха хир долу къа а до цара, цара фитна дар бахьана долуш, тӀаккха юха а цхьа массарна а хӀоранна бӀаьргана хьа а гуш и леларца цхьа а мах бац цуьнан. Цхьа а кепара мах бац цуьнан. ДӀакъовлаелча санна, оцу ботта чохь долуш долу жовхӀара, цуьнан мехе дилличахь базарахь, оцу шен ботта чохь долуш долу, хӀурда чохь долу жовхӀар деза ду, я наха карахь ловзош, дӀакхуьйсуш, массеран бӀаьрг тӀе а хӀуттуш, массо а хьежа а хьуьйжуш лаьтташ дерг чӀогӀа ду, ботта чохь дерг чӀогӀа ду. ХӀунда цуьнан мах а ма ло чӀогӀа. Хьо муьлххачу базара вахча, шен ботта чохь лаьтташ долу жовхӀарах мах хаьттича, шен ботта чуьра цкъа а куьг Ӏоттаза дерг, эзарза, миллион раз деза хир дара, массара карахула лелочу жовхӀарах массеран бӀаьрг тӀе хӀоьттина, массарна гина а дуй, амма ботта чохь дерг гина а дац, иза муха ду ца хаьа, иза цунна тӀе Ӏотталуш вац цхьа а. Дала куц далийна, хаза хир долу куц. И куц ду иза, оцу беттанаш чохь долу жовхӀарш санна, шайх хьалха адам, жин хьакхадалаза, цхьа а хӀума шайх хьакхадалаза, шайн беттанаш чохь долу жовхӀарш санна латтош бу шаьш, яъни, Дала оцу бусулбанех шовкъ, безам чӀогӀа а хилийта, оцу бусулбанех дегнаш ойбуш, цара ша ялсамани чохь кхоьллина бу и хьурул Ӏийнаш аьлла, оцу нахана самукъана, оцу нахана дезалуш долчу хӀуманца бусулбанаш наха цӀаналлица Дала билгалдина иза, ша уьш оцу кепара ларбина, тешаме хиларца Дала ша оццул чӀогӀа тешаме бина дӀабехкина бу уьш. Шайх адам, джин хьакъ далаза ботт чохь долу жовхӀар санна, хьо воцчунна хьоьга йоуьйтур йолу хьурул-Ӏийн бусулба стаге цхьаллиг цхьана адаманна я джинанна гина а яц иза, я тӀекхаьчна а яц, я кхечунна гур йолуш яц. Цхьана стагана шена бен, шен хӀусамнанна бен. АллахӀ Дала хаза хир долу гӀиллакхашкахь кхоьллина хьурул-Ӏийнаш. И хаза хир долу гӀиллакхо хаза ма до и адам шен хазаллий тӀе, хаза хир долу гӀиллакх а хилча. Тахана дуьненахь дуккха адам хьийза, хазаллий тӀехь долий, хазалла тӀехь яьлча, гӀиллакх ца хуьлуш, гӀиллакх тӀехь даьлча, хазалла, аз, массо а хӀуманаш цхьаьна ца нислуш хьийза адам. Массо а хӀума цхьаьна нисдан, дуккха а собар, доьналла, хьекъал деза зудчунна. ТӀаккха АллахӀ Дала хьурул-Ӏийнаш оцу кепара кхоьллина, цаьрга масале бу-кх, масала, зударий дуьнен чохь, хьурул-Ӏийн масалех бу-кх оцу эхартахь Дала даим хир долу хазаллина кхоьллина болу, шен хазаллица, шен гӀиллакхашца, шен яздарца, оцу хӀуманца а талуш елахь а, дуьнен чохь церах цхьа куц ду-кх цуьнгахь, цунна юкъа лаккхара хила йолу сийлалла дуьненахь а. Амма эхартахь ма зударий, дуьнен чохь хила болуш болу зударий, эхарта ялсамане Дала уьш бахийчи, оцу хьурул-Ӏийнашал хаза а бийр бу уьш Дала, оцу хьурул-Ӏийнашал даржехь лекхий хир бу уьш. Цара дина долу дуьнен чохь собар бахьана долуша, цара шайн бӀаьрг дегӀ лардар бахьана долуша, уьш тешаме хилар бахьана долуш, оцу ялсаманаш чохь оцу хьурул-Ӏийнашал Дала базбийр бу оьзда хила болуш болу зударий. Масала, шен хьалха дӀаяхана хан чохь я лелар дика ца хиллехь, я ца кхеташ хиллехь, тоба а дина, дохко а йирзина тӀеерзахь а, Делан тоба къобалдеш ву, оцу ялсаманаш чохь Дала оцу хьурул-Ӏийнашал лаккхара даржехь йийр ю иза, ниӀмате йолу ялсаманаш чохь оцу хьурул-Ӏийнал хаза а йийр ю иза Дала. Хьурул-Ӏийни хазалла вай йийца доьлчи, цуьнан маттера хьа а эцна, цуьнан тӀунал маттера дуьнен чу болчу хӀордаш чу Ӏоьртичи, хӀорда, оццул дуьра болу хӀорда моза санна дӀахӀоттор бара-кх цо аьлла. Хьурул-Ӏийн хазалла хӀокху дуьненан агӀо хьан чу кховдийча Дала оцу стигалшкахь, дуьненан стигалахь, малх кхолор бара оцу хьурул-Ӏийн хазалло аьлла. Цуьнан нуро оццул хаза йолуш, цуьнан цергаш тӀера гӀоттуш долчу нуро малх кхолор бара аьлла. Оцу кепара Дала цӀаналлица хаза кхоьллина хьурул-Ӏийнаш ду ялсаманаш чохь бусулбачу нахана. Оцу хьурул-Ӏийнашал беза хир болуш бу ялсамани чу бахана болуш болу бусулба зударий. Дала хаза хир йолчу меттехьа, хаза хир болу хьурул-Ӏийнаш кхоьллина шен ниӀмате ялсаманаш чохьа, хаза хир долу гӀиллакх хӀун ду аьлчахьа, уггаре адам лакхара деш, уггаре адам сийлахь деш дерг хаза хир долу гӀиллакх ду. ХӀунда аьлча вай сийдолу элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар хаза хир долу куьцах Дала муха хастийна иза: «وإنك لعلى خلق عظيم». Я Мухьаммад, баккъалла а ма хаза гӀиллакх долуш ву хьо. Оцу шен хаза хир долу гӀиллакхашца санна элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьненахь массарал вазвелла, массарал сийлахь вина и Дала, цуьнан хаза хир долу гӀиллакхашца санна, цуьнан хаза хир долу кхолларца санна, и хаза хир долу гӀиллакх, оцо хьала ойбу стеган сийлалла даимна а. Абу ХӀурайра дийцина, Дела реза хила цунна, элчано аьллера, Ӏалайхиссалату вассалам, шена гергара хиларехь къематчу дийнахь шу гӀиллакхаш хаза долуш верг, иза ву-кх шу, аьлла элчано, Ӏалайхиссалам. Шу гӀиллакхаш хаза дерг, иза ву-кх гергара хиларехь. АллахӀ Дала хьурул-Ӏийнаш шайн кхолларехь, нисбарехь а айбина бу-кх шайн хаза хир долу гӀиллакхашкахь, ялсаманашкахь. Хьурул-Ӏийнаш бусулбачу нахана ялсамани чохь кхоьллина бу Дала. Церан безам а, церан цӀеналла, церан оьздангалла Дала муха йийцина: «فيهن خيرات حسان». Шайгахь цӀена хаза хир йолу яххьаш хиларца, хаза хир долу гӀиллакхашца хаза бина ша уьш. «وعندهم قاصرات الطرف أتراب», боху Дала. Оцу аято шу билгалдо, хьурул-Ӏийнаш Дала цаьргахь хаза хир долу гӀиллакх гулдина, хаза хир долу куц гулдина цаьргахь. АллахӀ Дала иштта хаза кхоьллина-кх уьш, хаза хир долу гӀиллакхашца хаза барций а, церан хаза хир долу дагӀмашций а. Кхин а чӀогӀа Дала цаьргахь дина долуш долу хазалла хӀун ю бусулба стаганна? И хьурул-Ӏийнаш шайн оцу хазаллица, гӀиллакхаца, массо а Дала шайна мел делла долу куьцашца санна, уьш хир бу-кх шайн хӀусамдайшкахь бацбелла, яъни: «ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن». И шайн оццул хаза кхоьллина йолуш йолу хазалла гучуйоккхур ма яц цара, боху Дала, шайн хӀусамдайшна бен. Шайн майрошна бен цхьанна гойтур ма яц. ХӀунда аьлча адам даимна а стаг хуьлу, Шен хӀусамнана шенна, масала, цуьнга нах хьежа ца лууш. Тахана дастаме ма-хиллара ма дац бусулбачу нехан хьолан, царна и хьурул Ӏийна оцу ялсамани чохь шен хӀусамдеца яц аьлла хӀара, яъни оцу хӀусамнанна, оцу хьурул Ӏийна луур дац кхечу стаге хьажа, я кхечу метте хьежа, цунна Дала оцу даг чохь уггаре боккха кхоьллина болуш волу хьурул Ӏийн безам ма бу, и шен майра везар ду цунна. И хьурул Ӏийнаш тахана а Дала кхолла а кхоьллина оцу ялсамани чохь болуш бу. АллахӀ Дала уьш кхоьллина оцу шен ялсаманеш чохь адамаш кхоллале, хӀара дуьне кхоллале хьалха дуьйна дукха, дукха заманашкахь хьалха дуьйна кхоьллина болуш бу хьурул Ӏийнаш. Царна тӀехь дӀайоьдуш хан яц, уьш къанлуш бац, я шаьш ма-кхоллара Дала оцу хазачу суьртехь лаьтташ бу уьш, и ялсамани чу и стегарий бахккалц бусулба наха, царна уьш дола баххалца, шайх адам, жин, цхьа а хӀума хьакхаделла цхьанна хӀуманна гина а боцуш, шай-шай хӀусамашкахь оцу яккхийчу четарш чохь Ӏаш бу уьш. АллахӀ Дала Суратур-Рахьман тӀехь ма-аллара: «حور مقصورات في الخيام، فبأي آلاء ربكما تكذبان، لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان». Хьурул Ӏийнаш ду цу чохь, оцу шайн четарш чохь бацбелла, яъни шайн четарш чохь Ӏаш, кхин арахьа буьйлуш боцуш. Муьлххачу хӀуманца, хӀума хац доцуш шайн Делан ниӀматаш, хьайн адам, жин боху Дала: «لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان». Шайл хьалха я адам а, я жин а шайх хьакхаделла ма бац уьш, аьлла Дала иштта чӀогӀа ваӀда дина бусулбачу нахана оцу шайн четарш чохь бу уьш аьлла. Хьурул Ӏийнаш ялсаманеш чохь. Оцу хьурул Ӏийнаш ялсамани чохь бу, шайх адам хьакхадалар, шайх жин хьакхадалаза. Оцу ялсаманеш чохь Дала шен-шен хӀусамехь Ӏойтуш латтош бу уьш. ТӀаккха вай тахана тӀекхуьуш долу бӀаьрсаш ша тӀе ма ца кхуьий, оцу Дала эхартахь кхоьллина долчу хӀуманашха. Дала эхартахь кхоьллина долуш долу хӀума вай хьекъал тӀекхуьуш дац, вай бӀаьрг тӀе ца кхуьу, вай кхеташ долчу куьцех Дала вайна хьадийцина хьурул Ӏийн хазалла, цуьнан куьцаш, цуьнан сифаташ хьадийцина вайна. АллахӀ Дала хаза хир долу куьцаш делла-кх царна. Уьш хир бу-кх шайн хӀусамдайшка безам болуш. Уьш хир бу-кх оцу шайн гӀаланаш чуьра ара ца бовлуш, гӀаланаш чохь Ӏаш. Ялсамани чохь йолуш йолу хьурул Ӏийн, элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бухари чу дийцина хьадисехь: «لو أن امرأة من أهل الجنة اطلعت إلى الأرض لأضاءت ما بينهما». Ялсамани чохь йолуш йолу хьурул Ӏийн оха лаьттана Ӏоттаелча, оха лаьттехьа еачи, оха лаьттаний стигала юккъехь мел дерг цо хьалдузур ма дара, нурехьара, хаза хир долчу нурехьара хьалдузур ма дара цо, «ولملأت ما بينهما ريحا». Оцу ялсамани, оцу дуьненний стигала юккъехь мел долу хӀума цхьа кӀеда-мерза хаза хир йолчу хьожанах хьалдузур ма дара цо. Цуьнан коьрта тӀехь йолуш болу цхьа чо, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «خير من الدنيا وما فيها». Кху дуьненал а, кху дуьнен чохь мел долчу хӀуманал а деза ду-кх оцу хьурул Ӏийн коьрта тӀера цхьа чо аьлла. ХӀара хаза хир долу хьадисашкахь вайна элчано, Ӏалайхиссалам, билгалбина хьурул Ӏийнаш хилар Дала кхоьллина. Муха кхоьллина уьш? Адам Дала кхоьллина латтах боху ша. АллахӀ Дала ша адам латтах кхоьллина, жинаш ша цӀена хир йолчу цӀарах кхоьллина боху, маликаш ша нурах кхоьллина боху, хьурул Ӏийнаш кхоллар, элчано, Ӏалайхиссалам, ма дийцара, «خلق الله الحور العين من ثلاثة أشياء». Дала кхаа хӀуманах кхоьллина хьурул Ӏийна. «أسفلها من المسك», Дала лахе цунна мисках кхоьллина, «وأوسطهن من العنبر», Дала юкъа цунна Ӏанбарх кхоьллина, «وأعلاهن من الكافور», цунна лакхе Дала кафурах кхоьллина ю аьлла. «وحواجبهن سواد خط النور». Церан цӀоцкъамаш цхьа нур царна биллина зил муха хир бара, сиз, оцу кеппара ду церан цӀоцкъамаш. И куц Дала дара, миски, Ӏанбар, кафур, вай дуьйцуш долу хаза хьажа йолу хӀуманаш, беттанаш, оцунах уьш Дала кхоллара, масала, латтах хьакхоьллина вай ма ду, латтах тера ма дац вай цӀоканца, масала, тӀаккха латта муха ду, адам муха ду. Дала делахь, вай аслу кхоллара, аса латтах дина, аса хьурул Ӏийнаш кхоллара, Дала цуннех дина. Уьш муха хила бу Дала, хила аьлла, хила бу уьш. Церан чот яра мел бу, АллахӀ воцчунна хууш дац церан дагалдалар. Уьш мел дукха бу хьурул Ӏийнаш, уьш муха шайн дукхаллица дукха кечбина бу Дала. Церан дукхалла вай чоттий хуур долуш дац, АллахӀ Дала уьш дуккха а бийцина, цхьадолу меттигашкахь жамӀанца далийна, хьурул-Ӏийнаш дуккха а хир бу цхьанна аьлла. АллахӀ Дала ма боху сурат Ясин тӀехь: «هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون». Уьш церан хӀусамнаной, жамӀан далийна. Уьш церан хӀусамнаной ӀиндагӀаш бухахь, шайн маьнгеш тӀехь дӀа а тевжина Ӏийр бу-кх аьлла. Бусалба нах, оцу ялсаманеш чу кхаьчна болу нах, оцу шайн хӀусамнанойш санна, цхьаъ шиъ ца боху, дуккха а балийна цигахь. Цара санна ӀиндагӀашкахь Ӏийр бу уьш, шайн маьнгеш тӀехь дӀатевжина болуш. Иштта Дала сурат Бакъарат тӀехь ма далийна: «ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون». Царна цӀанбина а болуш, цӀена хир болу хӀусамнаной бу царна, уьш даим Ӏийр болуш бу цу чохь ялсамани чу бусалба нах. Яъни Дала цхьаъ, шиъ, 10, 5, 100 эзар ца аьлла, миллион, миллиард Далла дика хаьа-кх уьш, дуккха а аьлла, жамӀ далийна цигахь Дала. Цхьадолу хьадисашкахь даьхкина, Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «للشهيد عند الله ثلاث خصال». Масала, церан дегардалар цхьайолчу меттигашкахь дагардина, хӀокхунна оццул хир ю, оцунна оццул хир ю бохуша. Иштта Элчано боху, Микъдад бин Ӏадичо дийцина долчу хьадисехь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, шахӀидана Далла гергахь кхо хӀума ду-кх аьлла. «يغفر له من أول دفعة من دمه», цуьнан дегӀа тӀера цӀий дуьххьара вахьа ма-Ӏаннехь, Дала цунна гечдо, Дала цунна ялсамани чохь шен хир йолу меттиг гойту, Дала оцу каш чохь хир долчу кош Ӏазапах хьалавоккху шахӀид, «ويأمن من الفزع الأكبر», къематде мел верг кхийрочу дийнахь, оцу доккхачу дийнахь, Дала оцу дийнахь тешаме вир ву, кхийрор вац иза, «ويوضع على رأسه تاج الوقار الياقوت», Дала якъутах хир йолуш йолу таж коьрта туьллур ю цуьнан корона. Цу чохь долуш долу цхьа тӀулг «خير من الدنيا وما فيها» боху Элчано, шахӀидан коьрта къематде дийнахь туьллур болчу тажана цу чохь болу цхьа тӀулг хӀокху дуьнен чу мел долчу хӀуманал мехала ду. «ويزوج ب72 من الحور العين» боху Элчано, Ӏалайхиссалам. 72 хьурул-Ӏийна лур ю Дала цунна шен гергарчаьрга, шафаӀат дар лур ду цунна Дала. Уггар даккхий даржаш ду уьш. И хьадис далийна сахьихь долуш Бухаричо. Юха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллара, кхечу хьадисехь деана, عن أبي مسعود الغفاري سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар шена хезира аьлла МасӀуд ГӀаффаричо, يقول, олуш: «ما من عبد يصوم يوما», дийнахь марха кхобуш стаг ма вац, «من رمضان», мархий баттахь, «إلا زوج زوجة من الحور العين», оцу хьурул-Ӏийнашах шена хӀусамнана елла бай, «في خيمة من درة مجوفة», шена чу чхо яьккхина долчу оцу жовхӀарех, «مما نعت الله», Дала куц хӀоттийна болчу, «حور مقصورات في الخيام». Шайн оцу хӀусамашкара ара а ца бовлуш, оцу четарш чохь хьурул-Ӏийнаш бу бохуш болчарах, хӀоранна Дала иштта 100 хӀусамнана хьурул-Ӏийн еллий бай. ТӀаккха оцу шайн четарш чохь хир бу уьш, и цхьа четара АллахӀ Дала цхьа чу чхо яьккхина жовхӀарш ду уьш. Муха жовхӀар? Масала, цхьа жовхӀар ду иза, шен чу яьккхина чхо йолуш. Масала, цхьа жемчуг хьаоьцу вай, оцу юккъе цхьа Ӏуьрг даьккхича муха хир дара? Оцу кепара долуш. Ай жовхӀар мел доккха хир ду, и цхьа четар боху. АллахӀ Дала ялсамани чу кхоьллина болу бусалбачу нахана четарш лур ду, четарш вай хӀун ю, масала, палаткаш, паланкинаш олу вай царах. И четарш вай цхьа садаӀарна оцу хӀуманна ду, оцу АллахӀ Дала кхоьллина долуш долу ялсаманеш чохь четарш цхьана жовхӀарх чу чхо яьккхина кхоьллина ду, цуьнан яхалла аьлча, Элчано боху, Ӏалайхиссалам, «ستون ميلا», 60 мийла ю аьлла. 100 километр сов лекхий долуш Дала кхоьллина дуьнен тӀе ма яц, и тайпа йоккхий гӀаланаш, оццул йоккха хир йолчу цхьанах четар чохь хир бу цхьа хӀусамнана, цхьа хьурул-Ӏийн шен цхьана четар чохь. Хьан уьш эзарнашкахь балахь, хьан эзарнаш четарш хир ю, амма цхьа четарехь мел ду, хьо дуьненна вай чоттийчи 100 километралла лекхий долуш ду-кх и цхьа четар Дала кхоьллина, Элчано, Ӏалайхиссалам, боху иза, «ستون ميلا», 60 мийла доккха хир ду иза, лакхаллехьара цхьа четар аьлла. Оццул доккха четар хир ду иза, чохь цхьаъ хьурул-Ӏийн йолуш. Ай, лераме бусалба нах, Вай доьхучу хенахь АллахӀ Деле деха деза вайн товш дерг, вай деха деза Фирдавсал аӀла. Оцу АллахӀ Дала цӀенна Шега бирзинчаьрга, Шен Ӏамал еш болчаьрга, Ша цхьаъ веш болчаьрга, вай динчун дуьхьал бекхамна а доцуш, АллахӀ кийча ву-кх вайх къинхетам бан, вайна Шен даларш дерриг хьадала, и хьурул Ӏийнаш, и къусураш, и гӀаланаш, и хилш, татолаш, массо а хӀума Дала вай дуьхьа кхоьллина кхуза ялсаманаш чохь, вай цхьа кӀеззиг йолу Ӏамал йичхьана, лераме бусулба нах, лераме бусулба вежарий, йижарий, шу хила нийса хир болчу новкъа тӀехь. Вай хир ду шуна, иншааллахӀ, ниӀмате ялсаманаш чохь. Иштта, лераме бусулба нах, зударий, оцу дуьнен чохь, вай хӀокху Ӏаш долчу дуьнен чохь кӀеззиг бен яц вай йоккхуш йолу хан, хӀокху хан чохь шу лераме хилахь, шайн дегӀ дӀакъовлуш лелахь, шайн бӀаьрг ларбеш шу тешаме долуш хилахь, вай дуьйцуш долу оцу хьурул Ӏийналла АллахӀ Дала дуккха азурца даздина хазалла лур ма ю шуна. И хазалла цкъа а дӀа а ер йоцуш, кху дуьнен чохь йолу хазалла шерашкахь бен лаьтташ йоцуш дӀайолуш ю, амма цигахь йолуш йолу хазалла цкъа а кхачор йоцуш, даим юьсур йолу хазар ю. И хазалла гӀоле ю те, и шерашкахь дӀа а яьлла, цуьнга са а туьйсуш, цуьнан дог дохуш, даимна тӀаьхьа доьлхуш дӀайолуш йолу хазалла гӀоле даим ерг гӀоле ю. Цундела, лераме бусулба вежарий, йижарий, шу хьовса, оцу ялсамани чохь долчу хӀумане кхача, оцу лекхе волу Дала шен ниӀмате ялсаманаш лойла вай, шен жоьжахатех Дала лардойла вай. Даларна гергахь АллахӀ цхьаъ вар тӀехь далар лойла вайна, дахарна гергахь вешан дуьнен чохь Дела реза ма ву, Далла Ӏибадат дан дахар пурба лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи.